Yok hiç. Sonra bak 15 kesit oraya gelecek kadar daha ateş almadı. Kalp petekten geliyor. Şu anda evet. Ya dokunamazsın şu an. Daha yukarıda. Orası tabii. Burası da acayip çekiyor. Hı? Burası da acayip. Şöyle yaptığını da söylemezsin abi yukarıdan ateş geliyor. Güzel. Orhan Kahraman bu değil mi? Orhan Bey'in ismi Kahraman, soy ismi. Orhan Kahraman değil mi? Orhan Kahraman Bey'in şöminesi de bitti şu anda. Müthiş olmuş, güzel olmuş. Güle güle kullansın. Kahramanlarımız da burada. Evet. Evet. Çocuklar elinize sağlık, teşekkür ederiz.